Abuli Bible chang hung sim o. Ephesi bung 6 chang 1 chang te puka, nu na pa thanu mi chu sung te hi. Ephesi bung 6 chang 1. Ta Boikim. Psalm number 3 chang 5, keima kalum, keima ji, Pakai ahi duma, eiva jing kong tho ti tai. Psalm number 3 chang 5. Khat beng bou. Jonah bung 4 chang 4, kagenthei sopi Pakai hi katou lou kai, Pakai eihuhjin, Jonah bung 4 chang 4. Khat beng bou. Ta Ching, John. Nang va ta. Ta, Ching, ta. Genesis bung 1 chang 1. Genesis bung 39 chang 9. Hiche sunga jong kei sanga ama kiletsah talou hel ahin, thil imacha jong kei dinga a-it umlou. Ajinu nahi jeh a nang lele bou nahi. Le, iti keima hitobang chonset gitlou lentah kabol a, Pathen doma kachonset dem ati. Genesis bung 39 chang 9. Beng bou. Ta Lungdei phat. Hil ta. Nupa. Nupa. Unon. Hichu. Chon ding ahi. Pathen loupina chang tan. Khat beng bou. Ta, Mama. John bung 3 chang 16. Pathen in hiche a vannoi ngailut hung koi jong le ama tahsan chun chun mangthah lou a, tusoh hin kimlou nei thei le, chapa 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 tai. John bung 3 chang 16. Khat beng bou. Hey, like, share, subscribe.